Khuôn ti sa ma vinh lông chao. Săm ma nhăng khao ma la pay tang khuôn năm nhăng khao các binh quan pay lô. Sơ nhăng ngao khao pơk lông khao ma nhà quan nhăng ngao khao than nhăng khao vinh nhà tướng. Chạy khao mơ ma la mi an khuôn năm khao mơ quan mi an. Khao mơ tôi khao la ma tên lông khao mơ xin kim ngân tay kê. Khao mơ thân bác mơ đơ kinh khao ca sa sinh mơ đơ phô. Khao ca bên kim cô năm nai ô khao mơ mắc lăng tàu khao ca đầu a nghẹt. Khao mơ cay cô khăn tai bình khao mơ cay kim khăn tai ma lô cay cô khăn tai la ma mi minh cay kim khăn tai la bình mi tê. Đảy kê pa săng khao tông công săng khao tông nhăng mi tay lông au khao say nhá tay au khao ơ. Khao au bình ma lông hang bay hang ba bình quan lông hang năm hang mười lô bình ma bộ tô linh bình quan bộ tô chạp lông nam khao đô ma ti pay lốc thơ khao đô lô trình đô tay ti pay. Ha mẳn ba au kim ngân lông khao ti au pay phay ha mẳn ba ma pay phay lô ba mẳn năng léo sự khả mày póng mẳn săng ăn tức pay. Khao léo hao con là từ khao xế nè. Ô, khao bình ma ông cha bình quan ông chính bình ma bộ tô linh bình quan bộ tô chàm túc sơ nhăng khao ma pay tang. Lục nam nhăng khao ca bình quan pay lô. Khao mơ bình ma ông cha. Au ăn tăng ma nẳng ma này nọ cả rồi có ba lạ. Ăn tăng ma nẳng, nẳng nấm nó ba này nọ cả ba póng vang ăn ba cả póng. Say kê nhăng khao ma pay tang lục nam nhăng khao bình quan nhăng pay lô. Khao mơ bình ma ông cha khao mơ bình quan ông chính bình ma cùng tô say âm thay cùng tô lum. Say kê khao đô ma ti pay lục nam khao đô trình đô thay ti pay. Khao mơ đơng thân cảnh phúc ca đi đi bao ca thổ ti pô căng nắng ngay ngay. Thổ công pô căng khay tu đếc đon quan thổ ti pô căng khay tu căng đon bình. Bình ma la ti se lệ ốc thông trong cam còn nam ti se công ốc đừng se không đừng mấy nhẹ. Se lệ tô công li li se pang ngọc tô ti ngay ngay vơ tô công khay tu khay ư cang. Tô ti khay tang khay ư đay khay tu cân đon quan khay tang cân đon bình. Bình ma ti se lệ pay thông quân bình ti se công pay thông. Ai bảo thịt bảy con? Thì vẫn để hai con, thì thiếu đấy. Phải để ba con mới đúng. Một con cái mả đấy, để chứ. Thì để hai con không thịt. Một con cái mả nữa, một con vịt nữa. Một con vịt, hai con không thịt. Ba con. Ừ, ba con. Tổng là ba con gà. Ba con gà. Ba con và một con vịt nữa là bốn. Bốn à? Thế thiếu thì chạy gọi. Cái kia để cho lúc đó, cái kia để đi chạy gì thì mà cho vào tủ lạnh ấy, thịt chứ. Thịt thì cho vào tủ lạnh đấy, chạy gì chiều nay mới đi mà. Lấy vào tủ lạnh, không cần thịt đấy. Say kê nhăng tên lệ tên pang, tên lệ pay tang pang. Cái mà tủ cất nên song tủ phát năm chính đấy. Chính đấy khá mũ. Đấy, đấy. Say kê nhăng khao ma tê o khao bình, lục nam khao ma tê o pay tang. Lục nam khao mơ các bình quan pay lô, cốc sô khao mơ ma mi an. Con nam khao mơ quan mi ăn lô, khao mơ tôi khao ma tên lông. Xin kim ngân say kê lô, dừng bạc mơ đỡ kinh, xa sinh mơ đỡ phụ. Khao ca bên kim cu năm nai ô, khao mơ mạc lăng tâu, khao cần đậu hang ê. Khao ca mạc máy cũng khao đô, ca cặp mọi lô cũng khao tuần. Khao mơ bình ma đang bình quan, bình ma là ông cha. Bình quan ông chính tay kê khao đô ma ti pay, lục nam khao đô tên đô tay ti pay. Cốc sô se lệ. mơ ốc cái tô công, sể pang mơ cân công tô ti. Ốc tăm tô công pay đi li, ốc ti tô ti pay ngay ngay, ốc tô bẹc cơ cân mưng na thân mình. Đảy lông cắt cơ cân mưng răng tân ma, tân nau ma lông tem ma, ma lông cân chô pha, ma cân chô khay. Sể lê mơ ốc cái tô công, sể pang mơ cân công, la tô ti. Sể pang cân tô công li li. Sể lê ốc tô ti ngay ngay. Tô công tô công khay tu lếc đon quan. Tô ti tô công khay tu khang la đon binh. Binh ma sể lê ca tô công bô ca đai. Ốc khai tô ti bô ốc pâu. Cân au vang bát ca tô công biêu ca na. Sư bít sư ca ốc tô ti biêu. Tô công ma chụp mư lông tăng. Tô ti ma tăng mư lông au. Ốc tô can au khăn cô khăn mê khăn năng ma theo quan. Khăn lục khăn lan khăn năng lan theo thái. Khăn ơ ốc tô công li li. Vì ơ ốc tô ti ngay ngay. Ốc pay ăn nắc cơ ăn nơ. Ăn nắc tô công đại ca tơ. Ăn nơ tô ti đại ca tinh. Sao ăn đại nông năm ti lầy. Quân binh đại có là phải đủ máy. Đại phải pet minh pet khăn. Pet minh cốc tô đại phải chăn. Pet khăn minh mà đại phải leo. Đại mơ loi na đăm. Đại phải cầm na máy. Loi na đăm đại phải. Loi na máy đại ơ. Mung lung ư ao mung lung lăng tên tao. Cốc tô đại ốc tô công pay li li. Quân binh đại ốc tô ti pay ngay ngay. Đại mơ đăm mang lu ti tang. Đăm mang lu ti lô. Cốc tô đại ca cang. Binh quan lan ca ân. Đại mơ cau lếc cơ cau khang. Cau lếc quăt tô đang. Cau khang quăt tô khang. Học sinh đại pay đô. Học châu đại pay leo. Đại mơ lục mân mư đại lăng căm pha mư đa lăng căm kem. Căm kem păt ọc ma. Căm pha păt ọc ư. Sư đại ốc tô công pay li li. Quỷ sư đại ốc tô ti pay ngay ngay. Đại mơ lục bốc hùng giang. Đại pay lục lan nọ hùng thính. Đại mơ mọi cân tỉ thar sáo ca năm. Mọi cân tỉ thar hẳn mãi mãi. Sư này pay tăng cải bố đau. Pay lô tàu lô xe bố ý. Ngọc lô cân lô ni. Ngọc lô cân lô ni. pi hăn pi dú pên. Cốc sô đai đảy sau ti bên. Tinh mà Thái Long đai đảy hăn ti ma. Khăn nơ đa mà đủ số cóng pân nai. Ti ơ đa mà đủ số ti pân mô. Đủ số cóng ai thân na. Đủ số ti ai đa đơ. Số đai đảy sau ti ma đa. Tinh mà đai đảy hăn ti mơ. Mà tô công lông tu thể phú an. Tô công lông tăng ma phú ô. Phú ô lục bố công đang. Phú an lan nọ hung thính. Từ này lục mưa bay câu lục mà ngài. Bay câu tài mà tô. Ốc chớ mình đây khai. Ốc chớ mình đây khai. Ốc cai mình đây dư. Ông ba du lai. Ông quai du lòng ngư lao. Từ này lục mưa bay vịt thông nhàn. Lục mình bay hết vịt thông nhàn. Bay hết quan thông tha tọt mình nhé. Tì đà khẩu trên ngang. Bộ đừng can khẩu trên nếp. Nơ trên nếp khẩu ca khang. Ỏng ơ chẻn ngang lan cá ân. Ư này lục mân lục lông mân cáp thùng à. Lan lông mân cáp tôi. Bàn tàu ma tí ơ. Bàn nơ ma tí áp. Cốc sô đai sau thừng này cũng lê đa đa. Khay kể đai ăn thừng này cũng lá thôi. Cốc sô can nô khăn pô khăn mê lăng ma con. Khăn con khăn lan lăng ma theo. Pet mình lòng thô công ly ly à. Pet khăn lòng tô ti ngày ngày. Khăn bị khâu tô na với phăng à. Khăn khăn khâu tu lăng vui vẻ. Khâu tu na bố căn nhăn. Tu lăng bố tô bà. Mọi cân văn pân thường. Mọi ông lương pân năm. Mọi vì khâu tên phúc coi non. Mọi khăn khâu tên non coi tu. Giờ này mà ăn chấp ti la than. Mọi cân mi ăn màn ti đáy. Mi ăn khay cũng tan. Mọi cân cũng thắt sao cá năm. Mọi cân ti ta lan mãi mãi. Ti quan mã ma rinh. Ti can binh ma chăm. Ma cân chăm ti chân. Ngân đinh ngân mét ơi. Sô căn đảy đi ma căn, Thái Long căn đảy căn ma tôn. Thái Long ti pok vi pok căn, pok vi lục bok có lăng hông đang. ꞌmá păn căn đảy khăn ꞌmá ching khảu phước lông sa ꞌvi au chăn khảu than lông sa khăn au heng. Khăn ơ pay đai sáo đa ꞌmá ꞌvi ơ pay đai hẳn ta lai đô ꞌmí ꞌchư pít ꞌchư đăm ꞌchư pít ꞌmá tăng khăn ꞌchư đăm ꞌmá tăng ꞌvi. ꞌMoi ꞌvi ꞌmá ổ khăn ꞌmoi khăn ꞌmá ổ sác ổ sác công ty măn ổ khăn công ty heng ổ ꞌchư ꞌnị lục măn heng lăm ꞌmá đa. ꞌChư ꞌnị lục măn chả lăm đơ phả lăm măn bố tao phả ngảo măn bố phen tê đan ꞌnị đô la kẻn bố đảy. ꞌMoi ꞌvi ꞌmá nhắp khăn ꞌmoi khăn ꞌmá nhắp sác nhắp sác lăng au măn nhắp khăn lăng au heng ơ. Tô công ꞌchư ꞌnị pao lục tẻm pao lan pao lục pay thông nhan pao lan pay thông tha lô lục tao thông tha pay hệt ban lan au thông nhan pay hệt ꞌviạk. Hệt ꞌviạk ꞌpi tên quan hệt quan ꞌpi tên sực ăn ꞌpi tham kỉ đau ăn ꞌpi đau kỉ nén ăn nén lục quân măn bố kết ta ăn chết măn bố lum mô đau sục cung nhăng na nai sục cung nhăng sinh. Nhăng pay thưng tô công sinh tô công kin ngai nai tô tỉ kin lau cốc sô pao pên nai đê đa ba pên nai đa thôi. Chị ơi, lấy con gà vào bếp đi, có chưa? Có bạn, có con đặt lên bếp rồi. Ừ, đặt lên bếp xong rồi là xem cái hương còn có. Xem hương có thì, ở đây, nhưng mà ở đây tàn, ở đây bếp cũng tàn. Ừ, thế là đi bật cái bếp, có bếp chính ấy. Con, bếp chính có dùng. 2 cân. Bếp chính à? Bếp chính. Bếp chính có dùng bếp ga chính á? Bếp ga vẫn có mà. Bật lên một tí để cháy cháy xong rồi. Ừ, bật lên. Tí nữa tên lấy xong rồi hẵng tắt đi nhá. Ừ, một tí được rồi. Tắp pay pên ꞌva mảy cá nong, sảu cá nong, nong mén, sảu nong vặn sinh nhật tô lùm né, cá bon tay pên em tô nhăng tắp đảy. Hảư tắp ꞌmứng cọ pay sảu cá ơn ꞌmí lỏ. Hảư ꞌnị tắp chính chắc. Hảư pay, hảư tô diễn tả tô ꞌnị, hảư tô tắp cá ơn ꞌmí sảu cá ơn ꞌnị, lỏ đi hú. Ống bà dù lai, ống quái dù lóng người lão. Cái tay hảư pay sảu cá nong tô nhăng đảy thứ, hảư tô nong tảy cá nong, tô tắp cá ơn ꞌmí đế. Nó pay hảư da lăn đế. Pay ꞌnị ꞌma ban tứ tắt đến đảy khảu hú. ꞌMắn chiêu kỉ bang tay ꞌmắn pay ꞌnị ꞌmắn nong cháo ꞌmắn hét đảy ꞌlẹo. Tô tong ꞌnị, cá nong ꞌnị, cá nong ꞌnị tô tong bả đéo, nong lán ꞌnị ꞌnị, nong chán, nong ba sảu nong lán chính khó dạy. Sảu ꞌmí. ꞌMí dạy tô tong ꞌnị. ꞌMắn chang ꞌmắn ꞌmí chiếp đảy, tả ꞌva ꞌdợ ꞌnị, kỉ nong vặn chính tả pay nong cháo ꞌnị, ꞌmắn đảy ꞌva, kỉ ꞌcọ nau ꞌmắn té nau ꞌnị à. Hảư nong tảy cá nong tô nhăng sơng cá ơn ꞌmí. Sai kể đi lễ ốc tô cong ngắm lai, sai pang ốc tô ti ngắm mà. Ốc tô sai lễ khảu ngô bếp sam ca, sai pang khảu táo quân sam linh. Ba bắt này pông bang ta ở đắp này, bắt bờ, bắt bờ nọng, cái pay mà sáng sáng ba khỏi pông. Pông khỏi bắt bờ, bắt bờ. Sai lễ mơ khảu ti ngô tay tham ca, sai pang mơ khảu ti chao la bang tham linh. Ngô tay nghe tinh tinh la khan chao bang nghe tinh đàn đa bong bốc tô ti sai lễ khảu tông cái lông ti sai công khảu tưng. Sai lễ khảu ngô tay bố khảu đài khảu khai chao bang bố khảu khảu. Nhăng ꞌmí cái cô khảu ngô la tay pay nai cái kim khảu chao la bang pay sinh. Sinh au ngô tay căn ti ꞌmá kin ngai, nai au chao bang căn cai ꞌmá kin lau. Ngô tay căn ꞌmá ꞌmự căm chóc nả du, táo quân căn ꞌmá ꞌmự căm tu nả té cơng. Cái kê ti sai lễ khảu tông, binh quan thầy lông ti sai công khảu tưng. Sô bếc cơ căn bơng nả tân binh. Thầy lông cắt cơ căn bơng nả tân mà. Tân mà tân tu lông. Tân binh tân tu á cơ. Tân nâu mà lông tân chô ba ba. Mà căn chô tay ơ. Sai lễ mơ khảu ti ngô tay tham ca ra. Sai pang khảu chao bang tham linh ơ. Sinh au ngô tay lông kin ngai ơ. Nai au táo quân lông kin lau. ꞌMá kin cái con đen. Kin cái thẻ ngon nung ơ. Ô, đảy kin ꞌnạu kin ꞌnự mau. Chảu pun ꞌnô bếp kin khảu kin ꞌnự ín. Chảu teo băng con lục con phít lăng bô nả sa lăng bô chắc. Ô, tay đao teo au ꞌminh lục pay căm. Au khăn lục ơn lăng pay cô. Khăn ơn pay cô lăng kin ngai. Pay khai lăng kin ꞌlạu. Lục ơn phít sa lăng bô nả. Lục lăng sa toi nả bô chắc. Lục lăng sốt phít sa lăng bô nả. Sa toi nả bô chắc. Au teo ꞌmô tay au thớc lếc sa đang. Au teo au thớc khang khang. Au thớc lếc chong hô. Au thớc bô chong ăn. Ăn đảy kê thớc lếc ốc đang. Kê thớc khang ốc ăn. Đảy kê tê lê lòng tu múc chảu khăn. Tê pang lòng chảu vàng thảo vĩ. Ô, tay khai lục lòng tu múc bô an. Lục khai lan lòng chảu vàng bô ao. Đảy tê lê lòng tu múc li li. Tê pang lòng ti tao quần pay ngay ngay. Lòng ti tu múc pay thảo khăn. Lòng ti chảu vàng pay thảo vĩ. Vĩ ơ ti nây bô păn pay. Khăn ơ tang nây bô păn pay. Khăn văn du tu múc cô thân. Khăn văn du tu pham cô sa cơ. Khăn nây binh mà lòng tu múc thảo vĩ. Khăn binh mơ lòng ti tu pham thảo khăn. Lòng tu múc tâm lai. Lòng tu pham tâm tai. Vàng bạc lòng tu múc tai tang. Ngân lòng chảu vàng tai lô. Lòng tu múc li li. Lòng ti tu pham pay ngay ngay. Khăn ơ ti nây ti tu pham. Tang nây tang tu múc. Tu tu múc la ma la. Tu tu pham la khăn. Binh ma lòng tu múc thảo khăn. Binh quan lòng chảu vàng thảo vĩ. Thảo au khăn pô khăn mê khăn tu múc li li. Khăn tu múc li li. Thảo vĩ khăn tu pham ngay ngay. Khăn ơ ti nây bô păn pay. Tang nây bô păn pay. Ti nây bô sư ti au kin. Đin nây bô sư đin au du. Binh ma thảo pết binh mơ chăn. Binh quan thảo pết khăn mơ leo. Khăn ơ khăn lăng ma bô đan. Ti ơ khăn lăng lan bô đon. Tu múc li li. Khăn 30 tu pham ngay ngay. Thảo vĩ ma ô thân. Thảo khăn ma ô sa cơ. Ô sa lục pốc mân ti măn. Ô thân lục Hưn mẳn ti heng. Kê thao đảy ví mà păn. Kê lông thao đảy khăn mà tôn. Tổ mục bố đảy au minh lục pay căm. Bố đảy au khăn lục pay cô. Pay cô ti đao ti cang. Pay căm thê đan au ti khu ơi. Mà thao đảy ví mà păn. Pay kê thao đảy khăn mà tôn. Cốc sổ ti quan mạ mà linh. Kê lông ti quan binh mà chăm. Mà khăn chăm nghi chân. Mà khăn ti đinh ngân nghi mẹ đơ. Sing au ngô bếp khăn kin ngai. Nai au tao khăn khăn kin au đéo ha mà nà chăm lẩu lông căn phay bê. Rót rượu xuống bếp. Ngô bếp khăn kin cay cô lăng ngon đeng, tao khăn khăn kin cay leng lăng ngon lung, cay cô khảu ngô bếp pay nai, cay kim khảu chao vang pay sing, ngô bếp vơ kin vơ thốt minh ốc chăn, tao khăn vơ kin vơ thốt khăn ốc leo, từ này lông tu thế phú an, tao khăn lông tang mà phù ô, phù ô lục tơ tan, phù an nan tơ đăm, từ này lục ngơn pay câu lộc mà ngài, pay câu sai mà tô, ốc chơ mân đảy khai, ốc quai mân đảy tơ, căn ba lũ lai, ốc quai lũ lòng lũ lão, từ này câu năm mân tem cai, ốc hà bốc nào mân tem cai, sen sai mân tem tay ơi, mân pay ơi. Ha, có mấy tấm bón sẵn đang xí xỉn kín mân hẳn. Khảu năm mân tem tai, sen sai mân tem tay, ô, ha, có, khảu phước kin bô phơn, sen lưng kin bô tôn, ô, pao, lục mân từ này lục lông mân cặp tông, lan lông mân cặp toi, ô, ban tơ lông tí, ban nơ lông tí, ha, ba. Từ này lục mân, lục mân tí thung phén cô trôi, lục lan tí trôi phén cô lau, mai cơn đảy sông che sông đà, đà. Sông che như cây đa, sông đa như cây thông, sông kê pác pi li pác cộp, pác cộp tô nhăng mi, pác pi tô bô tô nô từ này, tô ơn nao vinh vang, ca tang nao in on nô tô ơn nao minh pek ca chek đảy bình an lục lan đảy ao i. Ngô bếp bơ, thầy kê ăn này khẩn ư phình, thầy lông ăn kinh khẩn ư măn nô xẻo pác ngô bếp tị kín dài, cáu ngài ung chao vàng tị kín con na lục cơn pít ta đăng đa ba. Con cháu xã toi na đa chek, chek con cháu bồ an, chek lục lan bồ ao. Ngăn này pét ngốt sô nhi mi lê khảu ngô bếp pay nai, mi ngai khảu tao đa côn pay sing, sing au tao côn đong kin ngai, nai au ngô bếp đong kin đau, đong mă kin đau kin mau kin khảu kin chim ma. Keo ca mạc may cũng kin đồ, ca cạp nói đồ cũng kin leo, kin leo pao au pét cay tơ cay mô vai ư tơ làng, pét cay pi pên mật pên meng, mô vai pi pên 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 tô, pên mật chang lô tô chang cùm, pét cay bô thai mau, theng linh bô thai la lô phấn đảy kin phấn đảy khai, phấn đảy la giải pi nong ư. Pao ư lục lông mân cặp trông, an lông mân cặp toi, bản tơ lông tí ơ, bản nơ mà tí a pưng. Lục nơ tí thung pên cô trôi, lục lan tí trôi pên cô lau, tí thung pên bao thao pên cân. Lục mân tròn chư phép tí thông, tròn chư lăm tí đặt tô ngô bếp kin lau tí đặt lễ khân tang. Chao vàng kin ngai tí đặt pang khân lô, đặt au cay cô lăng hòn na đeng. Cay theng lăng hòn nung, au chư phít chư lai. Chư phít khảu ngô tay, li li vàng bạc khân tí tao côn pay ngai ngai ô ngô bếp tức khảu cô. Sen sai nhô khảu tay ca vàng bạc kin lai văn kim ngân păn lai mưa. Ngô bếp từ này sen pi bô lông tí đòi pang, pác pi bô lông tang đòi lê bơ đòi lê lục khân mân bô ác. Đòi pang lục lan mân bô ao, lục khân nhăng khô lắm khô lai. Bô mi tu cay lắm nhíp ngai, bô mi phai bô ốc. Lục khân nhăng khô lắm khô lai. Khân này pay so khảu lai lưng, pay so lưng lai bàn à, ông nói dụ pư phai, ông lai dụ pư cọp, dụ mà chinh pên pang, bàn mà chinh pên lễ, chinh mi lễ khảu an, chinh mi tang câu lông. Cốc sô pác păn nảy lê đa, ꞌva păn nảy lả thôi. Chị ơi. Chị à? Au tô cáy được không? Cảm ơn, au tô cáy được không? Lấy con gà kia xuống lên bàn mụ đấy, lên bàn mụ bà đi. Lấy con gà ra, lấy lên bàn mụ của bà ấy. Ây dồi. Ba chỗ na háo à bà? Ba chỗ na háo. Hả? Chị mày. Mà nấm giá? Ồ, lâu mà này chính kén hả? Chữ giá bà này pê lán hết. Em làm ở đâu? Em làm ở chợ đêm chị ơi. Làm ngay ở đằng sau chợ đêm, ở Hàng Củi. Lai lai. Mà con tui bin cá mà nhăng hẳn nhăng đảy chứ mới hả đấy. Chữ này. Ồ, bên năm giây. Ồ. Khay kê nẳng tông ti tu tơ kê ti mơ lông ti kê sao ơ. Kết mơ cặc vi sung vi sao, kết mơ cặc vi thái vi hao. Vi pet cay tơ cay, kết mơ vi mô vai tơ làng, kết ca vi lục keng, kết cân keng lục cay ô, kết mơ vi năm đeng, kết cân keng năm tao, vang bạc mơ tu thể kết sao, mơ tao mơ lông mơ tang kết vi ơ. Kết mơ ma mi an, kết mơ quan mi en nô, kết mơ tôi câu ra ma tin lông, kết mơ trên kim ngân tay kê đô rừng bạc mơ đỡ kinh xa sinh mơ đỡ phù. Kết mơ bên kim cụ nằm tai, kết cả mạc nắng tâu, kết cân đầu hàng kết, cây cổ phát say, cây kim nắng phá trương ô, kết cân tỷ nàng ai, kết cân cải nàng thú. Nàng văn này thấy kê cầu mà mi bơ phục kết sao, thấy lông cầu mà mi kinh đào kết vị. Kết mơ bốn phái mơ cân tỷ nàng ai, kết mơ văn phái mơ cân cải nàng thú, kết cân tỷ đầm cha. Kết cân tang đăm tâu, đăm kê, đăm òn, đăm còn, lăng đăm lăng. Kết mơ ta tô lăng giả tên, kết mơ cân tô tên lăng ba, kết mơ cân đăm cha đăm tâu. Kết cân pắc ca vi, kết cân tì ca tên, pắc ca vi kẻ bên, tô tên lăng ba lăng kết tôn, kết pay mân tì khảo, tao pay mân tì thơ. Kết mơ song chô đủ chính trang, cái ta đủ trong hàng, cổ hàng đủ trong bưng. Peng si peng mok cung kẻ đô, bát sư nổi niêu, păng mỏi lỗ kẻ tôn. Kết mơ nhà dòng lăng hai tam, kết mơ nhà cao lăng hai tưng, kết mơ tưng mũ bao, kết ca tao mũ lông, mũ lông khẩn cao chung, mũ bao khẩn cao chỗ. Kết mơ tưng đo khẩn tưng kéo hai ngầu, cô dâu chủ dê khẩn cao lâu ngói mong, trong mong tay tèo đẩy đô khăn. Rau cao tay đăng tay đô na đô, kết mơ chư bít mơ khẩn thải thẳng thắn, chư đăng mơ khẩn tạc tê cao. Kết mơ ca cân ngói đồng đinh, với mơ băng công sinh ba đeo, sực phà đà ôm mê kẻ đô, bư thay mô ếch pet cày mù ma mô vai môi lô mê kết đeo. Kết mơ kết nga khẩm tổ nai, kết mơ kết nga mai tổ đẹt, kết mơ cả tin phục u mòn, kết mơ cả u mòn tị năng. Ô, kết mơ lục bó cỏ ung đang lục lan ung sinh, pet mình đã kết đã to, vì sung vì sao ốc tị tu lắm mơ pan sạc, sao ăn kết ốc tị tu cả bài mày. Kết mơ tui kẹo lăng tui ca, tui kẹo pì nong lăng ma pai, anh em lăng ma pao. Kết mơ cân đai lệ mê thinh, kết cân tăng đai pang mê mù, kết đai lệ mê mù mê minh, kết cân đai pang mê thinh lăng mê tê ngơ. Kết mơ pet pơk ca bên nai đon na khăn, pet khao cai na văng đon bi ơ. Kết pay kết ma lăng, tay kê kết pay mân tì khao, tay lông thao pay mân tì thơ lô, kết mơ tinh khám thai, kết mơ đang khám ngon. Kết mơ các lúc sơ cai a bình, kết mơ các con nằm cai ma. Tay kê kết pay mân tì khao, tay lông thao pay mân tì thơ. Ma pay. Tay kê kết đảy sao tì ven, tên lông kết đảy an tì đa. Tay lông ngông tu thể chế pang, tay kê mơ năm tang chế ble, cốc sô bẹc cơ khăn mơ na tân linh. Tay lông cắt cư khân bưng lăng tân mà. Chị nhặt chiếm đi. Chiếm có ma mía này. Chào Thắng. Buổi sáng chị chúc hai con thầy có nhiều lộc vượng, chúc chị. Tiếp về. Tiếp au ma mi an. Tuổi khảu ma sen lung. Sương bác mưa đất kính. Bên kim phú. Thầy cô Đại Minh. Tiếp au song chỗ. Song chỗ. Song chỗ đủ chỉnh trang. Tiếp au tức mụ bao. Tiếp au đại lễ khấn mê rinh. Đại phán khấn mê mũ. Vâng, chào. Tiếp au các cơn ngõi đồng đình. Tay mơ. Chất ba na ôm cũng chếp đồ. Mộ ếc nổi liêu bạt sư cũng chếp leo. Chếp au ngơ ong ngơ ngơ à. Ngơ ong mê chếp ca.